Halo, dunsanak Ekspos Nagari. Kali kini ko Ekspos Nagari barado di kawasan Gaduik, dunsanak. Jadi, di kawasan Gaduik ko ado objek wisata aia tajun, dunsanak, namonyo Sarasah Ulu Gaduik. Jadi, pado panasaran, dunsanak, samo carito ambo, rancak awak caliak se di video ko, dunsanak. Oke, dunsanak, awak lanjuikan parjalanan awak dulu. Oke. Tadi di awal parjalanan lah disabuikan bahwa awak ka pai ka Sarasah Ulu Gaduik. Jadi, kini ko lah saparo parjalanan awak, dunsanak, manuju Sarasah Ulu Gaduik. Jadi, nikmati se parjalanan dan caliak-caliak pemandangannyo, dunsanak. Bia tahu lo yang Sarasah Gaduik ko, dunsanak. Oke lah, dunsanak, awak lanjuikan parjalanan awak. Dunsanak Ekspos Nagari. Ha, caliaklah di dunsanak, alah mulai nampak aia tajun, dunsanak. Sarasah ko lah mulai nampak, dunsanak. Kironyo di siko ko yo sabana, kalau bahaso Inggris e, beautiful, dunsanak, beautiful. Sabana rancak. Wah, wak singkokan se samak-samak ko lai, dunsanak. Wak caliak se aia tajunnyo lai. Yok, dunsanak. Iyolah, dunsanak Ekspos Nagari. Ko yang namonyo Sarasah Ulu Gaduik. Jadi, di video sabalun ko kan awak lah pai ka Sarasah yo. Jadi, ado bedanyo gitu, dunsanak, antaro Sarasah Uwak samo Sarasah Ulu Gaduik ko, dunsanak. Kalau Sarasah Ulu Gaduik ko, ado tingkik-tingkik aia, dunsanak. Jadi, rancak lo pemandangannyo, dunsanak. Jadi, kalau dunsanak nio kamari ka Sarasah Ulu Gaduik ko, dari kota ado sekitar 1 jam lah, dunsanak. Jadi, biko lewat ka pemukiman warga, samo ka ladang-ladang warga, dunsanak. Warga siko urangnyo elok-elok, dunsanak. Biko kalau ado dunsanak nio kamari, mintak kawanan tu samo warga. dunsanak Expose Nagari, iko yang namonyo Sarasah Ulu Gaduik ko dunsanak. Jadi di video sabalum ko kan awak lah pernah yo ka Sarasah, namonyo Sarasah Uwak yang latak di Batu Lintok. Kalau ko Sarasah ko lataknyo di Gaduik dunsanak. Jadi akses kamari dari kota ado sekitar 1 jam dunsanak. Jadi untuk melewati ka Sarasah ko, awak lewat pemukiman warga, samo ladang-ladang warga dunsanak. Jadi kalau dunsanak nyo kamari, bisa dipandu samo warga-warga lokal di siko dunsanak. Perbedaannyo antaro Sarasah Uwak samo Sarasah Ulu Gaduik ko dunsanak, Sarasah Ulu Gaduik ko batingkek-tingkek dunsanak. Banyak tingkek dunsanak. Jadi awak ko antah di tingkek yang kaduo, antah yang katigo. Jadi di ateh ko ado lo tingkeknyo ciek lai dunsanak. Mungkin di kesempatan kini ko, mungkin awak ndak bisa menempuh tingkek yang di ateh tu karano cuaco ndak bersahabat dunsanak. Jadi sekian dulu informasi dari Sarasah Uwak, Sarasah Ulu Gaduik ko dunsanak. Jan lupo dunsanak subscribe, share samo komen jo dunsanak, bia bisa awak bangun taruih channel Expose Nagari ko dunsanak. Jadi sekian dulu informasinyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dunsanak. Hai, dunsanak Expose Nagari. Kini awak alun minum kopi yo, dunsanak. Iko lah siap awak minum kopi, ko tarang ciek mato awak, dunsanak. Ha. Bah, ha. Ha. Ko namonyo kopi hitam, dunsanak. Kalau putiah ndak kopi doh.